Ao. Appíngém kumríksudung. Ngok mé:tom dok aminé. Ngo aila dung émna kapé lubisuye. Morolokké ka:la so ngok dungko sé yalun mopíko émna ka:dak. Appíngé mé:poligla dung, ngo aila dung, ngo mé:pola dung. Mé:polai duji, mé:dílai duji, ngomang kinsudung. Mé:po mé:dí manidé kapépak idakji, édém ngopak kinsula dung. Ngom boríksunam légangé sé:ko okoko ibangan. Léné géné nyanyoki tiyumla ngom dungko okumkosin mobika. Ngom boríksunam légangé anu kobangkosin pabika. Ngom boríksunam légangé sé:ko okoko imangan. Kekong késakpé kopak amíngé dumdum lupi nitom rílungé. Aíng alakki ngom boríksuka, ngosin mé:pola toríksuka. Supak ngo kinsudung. Ngok dungko okum sé dodí díno nomapé díla dung. Kapé iyebon, okokoi luyebon, mosi biné kakumapé idung. Supak ngo sé:kom lubisuye. Lubisupé sinéi nané babu bínyié, édílosin ngom ékalé ka:tukuna. Édum arangkolo pítképsula dungkolo, ngok amí ramué simíng siképé ikabo. Édílai bumsala kangkípé mé:do. Mé:namdé asin arangé boyakla dungkabo. Géné mobuém kangkíi tokumabo. Leke sardé lekoda sarpaiya kumílo, leke tésané asidé lekoda bítpaiya kumílo, ékík ékíkla kapla lubisukai ngo kapé duji. Ngo aila dung émna kapé lubisuyen, ngo aila dung émna okokoi lubisuyen. Sé aipé.